Bully the people. I told you that this boy will not get justice. And the people that did this thing to this boy will run away. These people legit wanted to pin this thing on these two other people. Secondly, if people wanted to pin Naira Marley and Sam Larry, it was easy. All you had to do was to bring people, witnesses that are willing to testify. I said all these things. I said, bring Bella Shmurda, bring this one, bring all those people, make them come testify against these guys. Because there was no evidence that Naira Marley touched the boy. Until today, una never fit provide evidence. I said it. I said, court case no be by. Hey, yeah, they bully the by. Yes, yes, you will prove beyond reasonable doubt. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na your first time wey you see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos update to come your way. My people, we don come back again. I tell una say how things dey go, matter dey play. I dey bring come una doorstep when I see how the things dey unfold. Guys, without wasting much of una time, I go wan play video for una about this very dark man. Una know say dem don release Sam Larry and Naira Marley. I go wan give una time make una watch wetin very dark man talk for inside this matter. Una know, this very dark man, the way this guy take dey support Naira Marley and Sam Larry, my mind dey tell me say, man, this guy has already been paid. Because me, I no know why this guy always dey hit on Mohbad. You dey talk say you dey find justice for Mohbad, but you dey talk say Naira Marley and Sam Larry no do Mohbad anything. Even when Mohbad put everything for inside petition, you act as if you no know say, man, this guy, you know, lay petition, all these guys say, man, see wetin dem doing. You dey even dey deny for the same Sam Larry say, man, even when Sam Larry go meet Mohbad, when Mohbad dey shoot him music, you dey talk say, man, Sam Larry no touch this guy. When Mohbad let us know say, man, he narrowly, I believe say you know the meaning of narrowly. He narrowly escaped for inside the petition when he petition these guys. Guys, before I go play this guy video, please, if you know say you dey follow me for Facebook and you no dey see my video the way you dey see am before, na Facebook na dey hide am make una know am. Please follow me for YouTube, subscribe to my YouTube channel, Africa German First League TV. In case I post video, you'll be the first person to see it. I mean, you don't fail to please follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. Guys, make I give una time make una watch very dark man video. Hear wetin he talk, then we dey come back and put our own take on this issue. Me, I don't know wetin Mohbad do this guy o. I don't know wetin Mohbad do am. If you dey vex for Mohbad, come out, let us know say, man, you dey vex for Mohbad. See why you dey vex for Mohbad. We go know where your anger dey. But no come dey form say, man, you dey find justice for person. But because say, man, you dey support Naira Marley or Sam Larry, you want to dey do this guy like this. Wey this guy dey alive, he no get justice. He don still be RIP. You no want make dem give this guy justice. Guys, make I play this video for una, make una see wetin happen. Do me a favor, share the video. All right, breaking news. Sam Larry and Naira Marley granted bail with three sureties with 20 million naira each. They are to deposit their international passport and report to state CID every Tuesday. That is all. You see exactly what I was telling you people. I say sentiment is not court case. In court, they don't do, hey, yeah, they bullied him. They bullied him. First of all, do you know the penalty for bullying in Nigeria? Highest, highest, I've not read it, but highest, maybe 3 years, or they will give you a fine of 100,000 naira, or maybe 200,000 naira. That is the fine for case of bullying. Do you understand? He bullied him. I told you that this boy will not get justice. And the people that did this thing to this boy will run away. These people legit wanted to pin this thing on these two other people. Secondly, if people wanted to pin Naira Marley and Sam Larry, it was easy. All you had to do was to bring people, witnesses that are willing to testify. I said all these things. I said, bring Bella Shmurda, bring this one, bring all those people, make them come testify against these guys. Because there was no evidence that Naira Marley touched the boy. Until today, una never fit provide evidence. I said it. I said, court case no be by. Hey, yeah, they bully the by. Yes, yes, you will prove beyond reasonable doubt. Apart from the video where the boy say, if anything happens to me, call Naira Marley. There was nowhere or no place where Naira Marley touched him. There was no any other video anywhere where Naira Marley face show saying touch the boy. Now let's go to the Sam Larry. His name was mentioned different places, but his videos were not there. I am telling you based on court case. Call up now say I dey support them. No. I was trying to teach you people sense, but una no hear. Now, the video where Sam Larry carry boys come, he almost, but he didn't. I dey tell you based on how court level dey go. You have to prove beyond reasonable doubt. Una dey shout, this time una back witnesses, carry better lawyer to stand. You people would have differentiated that case. You would have differentiated wetin kpai the boy and the bullying. But una carry all the whole case put together. Go, na Naira Marley, na Sam Larry. Now the people wey do am, they go go scot free. Yes, they will go scot free. Mohbad will not get justice. Do you understand? They will not get, he will not get justice. Now let me tell you the next thing that will happen. Naira Marley and Sam Larry don comot. Next thing, they'll start to dey sue everybody. The time when una suppose take pack evidence, una go dey protest. What were you people protesting for up till today? I don't know. What was the result of your protest? When I say, oh, streets will not forget. What will streets do? Streets will not do them anything. Streets will not do them nothing. You understand? All they have to do is walk around, meet the godfathers of the state, and that is all. You think it's by sentiment? You all will learn. All those ones, all those una oga wey dey tell una, when any small thing wey people talk, una go dey curse them. Oni jere, oni this, okoni da fun e, iya e. Oh boy, the Naira Marley one na dey curse still dey alive, e dey comot. Me one I don dey curse since, me wey dey try open una minds to wetin una suppose do. Me one na dey curse, na start to dey curse me when I dey 200,000 followers, now I dey 800K. How e take affect me? You think it's by insult? Eh? Remove sentiment from your mind. Go and check your law. What is the penalty for bullying? Were they there when the boy kpai? Una leave primary suspect, go dey find secondary suspect. Una leave the people wey dey with the boy 72 hours before the kpai. Go dey find this other. Now everything don crack, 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 crack. It is you people's fault. Una godmothers and una queen mothers and the wannabe bloggers, the two failed actresses, like I said before, they don manipulate una mind, they don deceive una in order to carry out their own agenda, because it was about them, it was never about the boy, it was never about Mohbad. And they know it, that's why they are against me. They know what I'm saying is true. You people will not understand, but it's fine. I said this before. Now some of them don comot. Una tell una two queen mother, the failed actresses, and then the two wannabe bloggers. Now they'll serve lawsuits, because let me tell you, they almost made these two people be lynched. They don kill the boy career, they don spoil Naira Marley music career without good evidences. They go serve them lawsuits. Even if those boys no get evidences, I go send the evidence give them. Next time, Nigerians, people will understand. And it is this sentiment the politicians use against us. They will come and give you people 5,000 naira during voting time. People will sell your conscience. The politician will now go spoil the country more, so that when they come back with another 5,000, the country will be so hard enough for you people to accept it. You don't know your left from your right. You are following celebrities sheepishly. That is the problem we have. You dey follow celebrities like me. Celebrities wey be say na their gain and their interest they dey look for. I told you it was never justice for Mohbad. You thought I was lying. Now one don join politics. I tell you now, nothing concern them. You all will learn. And you all will learn the hard way. Don't play. Okay, guys, una hear from this guy, una hear everything wey this guy talk. You see, I don't know why we see this guy just, no be this guy fault. You know why I say no be this guy fault? Na the country wey spoil na e cause am. For real, I wish Nigeria na country wey be say the law dey work. This guy, you see wetin he dey talk so, he no suppose to dey talk am. I wish Nigeria na country wey be say the law dey work. Naira Marley and Sam Larry, we no suppose to discuss their matter again. Because when this guy dey come outside, dey talk say there is no evidence that hold Sam Larry and Naira Marley. Even the evidence shown in a video when Sam Larry went where they dey shoot video, okay, wan go flog am. And yeah, he okay, wan go flog am for where they dey shoot video. He dey talk now say he no see any video wey this guy Sam Larry wan go take attack am. And for una to know say this guy dey communicate with Naira Marley or Sam Larry, he say if those guys find the evidence, they no see, he go forward am by himself go give them. That is to tell you, he does things with these guys. He dey do things with them. So Black, just come out openly, just talk say, man, you dey fight for these people. You join among the people wey be say e no make us get justice for this case. You be the number one person wey kill this Mohbad case, wey no make justice come out for inside this matter. Eh? When you say you go Lagos, You go see Davido. You go see Cubana Chief Priest. You go see that Naira Marley boy. Why you no comot go see Mohbad papa wey you know wetin this case be? How they want to fight take get justice for this case? Why you no come outside fight like that? How which you do am like that? If you still dey okay. But you dey talk say nobody come out with evidence. Nobody come out with concrete evidence to make sure say yes, Naira Marley and Sam Larry pay for their things. When you go Lagos, wetin you go do for Lagos? Na only Mr. Ibu issue you go run, or you go meet the Naira Marley boy wey una gather talk say we meet this, we meet that. Na only that one? Ah? You no talk all those ones come. You no go meet the guy papa, make una know say how una go take get evidence wey go hold Naira Marley and Sam Larry for inside all those party. You no fight for the issue like that. But you dey come dey attack people wey be say yes, dey try wan fight justice for this guy. Politicians wey be say yes, they settle you for this matter, make you continue to dey support Naira Marley and Sam Larry. You no carry them come out now come talk say, see, no, you no bring them out o. You no let anybody know that one. But you wan do am under low key things. Like say, man, na you dey do am on your own. We know how this game play, bro. We know how this game play. We know when they don meet person. We know am because we know when you enter this matter. We know how you take start this matter that time. You were going straight, direct, straight, dey hit am. But for sudden you twisted, you change, you twist, you change, instant you change. You just gonna hit on Mohbad. But you dey form say you dey find justice for Mohbad. But na Naira Marley and Sam Larry you come dey support. Make dem free them. They will free them. They will free them. They cannot hold them. Na wetin you come dey preach. But I wan tell you one thing. E go only take time. Yes, e go take time. For now, you feel say maybe you dey do the right thing. But I wan tell you, it will take a little time. Nigeria people will definitely know you. They will know the kind of person you are. Yes, I'm telling you the truth. Nigeria people, you see this Nigeria citizens, it will come to a time they will know the kind of person you are. Because the attitude wey you dey exhibit now, you dey feel say maybe you dey give the right word. For the now, you feel say you dey give the right word. But we dey tell you now say, man, e get where e go reach. Nigeria people go say this guy is constituting nuisance. Na wetin dem go begin to dey tell you very soon. Don't worry, just wait for it. Because this Mohbad issue, I don't know where you stand put. I don't know where Iyabo Ojo stand put. I don't know where Tonto Dike. I don't know where una stand. No, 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 where una stand put for this case. No, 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 why justice no come out for this matter? Right from time, since when you take twist, now you take start to dey talk say justice no come out for this issue. When you take twist, now you take start to dey hit say justice no go come out for this issue. This one na person wey come outside. Okay, you wan tell me say na Mohbad dey lie? Mohbad dey lie. When he talk say he narrowly escaped. He wrote everything in his petition. He said he narrowly escaped. I believe you know the meaning of narrowly. The guy dey destroy wetin dey dey shoot music. Almost 8 million things were condemned. Wetin you wan talk for that one? Oh, you dey dodge that part. You know, definitely you've read the petition Mohbad wrote. You read it, but you dey dodge all those zone. You dey act as if you know, because you are acting with your what? Paycheck. Now you dey talk now. You can deny it on me that nobody paid you. Yeah, that's normal. You can deny it, but me and you know say my pocket rise, hand don touch hand. That's why the discussion be like this. I'm so disappointed. Say, man, we Nigerians, we cannot come together and fight justice for ourselves. Wey be say the government fail to help, the government fail to assist to make us get justice. We wey suppose come together to get justice by ourselves, but na we come be the ones wey be say, man, we no dey make justice come. Na we come dey fight ourselves. Make sure say, man, the justice no come. Very Dark Man, you did wrong. If you and Mohbad get issue, tell us, make we know. The way you dey attack this boy, say you no go like get justice, the failed actress, the failed bloggers, the failed this, the failed that. If you have problem with those people, no doubt. But you see, for this Mohbad issue so, and Naira Marley and Sam Larry, these guys, even though no be dem say, okay, dem go, we don, the way they portray am to be now, say, man, no be dem go give am RIP inside the house. Guys, one thing you all need to know is this. You see that bully wey dem bully this guy so, I dey tell una, if na this Western world, with that evidence alone, Naira Marley and Sam Larry, They're going to pay with their life. Even if they no spend their entire life, at least if they no chop for prison, na 5 years. For this Western world, na 5 years, because the law work. You dey talk about law. That one na country wey law no dey work, na you for dey talk about law. Which law? Country wey dey stole our mandates, one no read law for them. Now you wan come read the law now wey be say the law no dey work for the country. You all need to know this, that Nigeria, there is no law. That's why all these things that you guys are seeing now is happening. There is no law in that country. So my brother, I'm so disappointed in you for this video you did. I'm really, really disappointed in you. Guys, I will end this video here. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. And make you not fail to please follow me for YouTube. Subscribe to my YouTube channel, Africa Jamo First Lady TV. In case I post video, you'll be the first person to see. And make you not fail to please follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.